Enama nungi yentunguka ya Nyabushozi. Love Jesus and receive him as your personal and savior. Kunda Yesu kandi umwakira umugaragaro naza kwistya abe abantu batakuteka muno bishikamo. Torashomere ngwiwono yenda bana kushoma iroko tomanya combination yo mwana agira tobuza bashomere kuba bitwaza omwana ngo combination ine Kiswahili ine Nyankore manyia wecha kufona yenda kuzomwechesi iwe tibina kimukwati toka muhabro toshome toka yeto okushobochera ngo akaburi ta sifa no work shomesa reba hari no work kunywana reba hari no work kugenda mu group reba hari no kushoma kwa reba hari utariye umuzere wawe koro washitire utariye umuzere wawe nangoro warabe nakusibwa yaba na kezo usente nakugamba tumwana wanyu utanyita no warabe ohumurikiro gakiro mu banywana bawo te umukigambo cyo muzere wawe atakwebana oshoma kandi no warabe washitire wabe bize atakweba kugenda kasumuro kumuramutse abamwe bamaro kwezi batakarumutse gazene ba utariye umuzere wawe mwete ise kuba uriye bigambo bingi batumutuma yabo ngire Petero yaburira muri Yerusalemu abantu kumishatse baza kwinuka ngo batumutuma babuza kukoreki bagira ngo mwete ise kandi kumurahize kwete isa musase ecyo kubanza twete ise kandi tusase nyera kwibaza mukama atantahira umwaka gwa 2025 nyudikararaga nitekate ku muntu ngumwange kandi nyenda kubagambira ngo imo bazeremwe ekipabura kutugambira mbakoriso murano gwa kandi ngo muntu wenda kwa kuteka munamanya nabataka manyirege ece cya kuteka munamanya okwashemerere kucimanya nyenda kubagambira ngo abana mwinde mbazere babashamborere ponkate muri kubamanya kandi okustibura hangara akoreje ngo mwana tor kumanya umurekurera hango wa mukweire oreke kegereza nesente rahango wa mukweire nabaza kumushururo ben ngo wamanya bwera bazeri mbatira umungaro mpango azarekera abana bawo bakeza bwera abarekere abana banyu bakaguma yone mu mferewe atkangambira imwe bari ahana batugire kandi oyesasire ko kano basa kuja kuferwa cyangwa kiri kucyariye cyo cyoferewe abarkwehorza abana tubine sente zuri kukireze zimbere mwine ko ebintu ko gumano bigunwari ngamuhero neiwe ecyo bakweta ignorant no gumano ignorari ibintu erakusima bazeri abo mu rwumukozere okwehorza abana mu conference habere mushuma terere mu kuda mwese ndeze baziba terebere kandi tutekateka mukamara cyo kutera mwe haleluya mukamo wita sima munonga The future of any society depends on the shaping of its youth. The quality and direction of society's future is directly tied to how its young people are nurtured, educated, and empowered. Similar Bishop Witu, the Right Reverend Bishop Alfred Muhozi na Mama Mole aho kutukorera ikijamako kandi ikintu kitsimba makanda umukushaba kwa Mama Janet Museveni omukimsa ihangeri otushabire otsimbira amaju otibisize. You have been our intercessor. We thank you and we glorify God for you. Tabo kindi ekimu kirarhanga tabo bwenge obu kirarhanga. In fact obwenge bo muntu ahibukomo naho barhanga butandikira umukureba kwanje conference y'emyaka erukendera abironene ya yeshumba wezinde agiremo tebe mu Mama Janet Museveni yonka ubutwari president Yoweri Kaguta Museveni cyo kubanza umutukurikizo umwaka abanyabushozi basima ngo endwara yeja yabere bajumikire karantine byahanse niguru ombazo kukeja amasyo gagemwa bareriki bazimagana bahurire n'umuranga gwa president no babyara umwani bakozesa by'amataka gabo kandi no bakunda okushomeswa kandi retekatekere kurra
kugarukwa kuguruza munengere ryo yentungo hati ninjwe cyara abanyabushozi ngo bamanya ngo umwaka wo gubaza muri 2005 n'umwaka gukurunda urakwate pendere ya NRM betekatekire nkuko batura betekatekire bona abashize imyaka 18 mutera karumba kumakwitse betekatekire nkubundo nk'ikindi kibaturano bakora kubana bo baba district yo kubanza mu ihanga umukagira government y'abantu mama nanyenye tekateke kuguza muri bagira government y'abantu no parliament na ground abarangani hangari kama tero mucha kama tuguze mu kama bapero mucha abarangani hangari musimira babatungo mucha o mwana bandega Mwene mwabazira baryaha nangwe n'abataryaha kandi n'abana mwene abujura benshi baryaha mukama si mwahabu utera nuru rufutandika umwaka musya kandi nimba sima nisima bishop na predecessor wawe awa okwe kintu ekimukozire emyaka egiyona okureba ngu buri kutandika omwaka musya mugire orutera nuru mureta abaana bataha mubagambire ekigambo ekirikwombeka amagara gaabo n'ekintu ky'amagezi n'ekintu kikuru n'ekintu ekirikukorwa abebembezi abaine vision ihanga ryawo umwebare munonga umenyankore negira ngo okutoreza mukama okukora ebishikire ninga okukora ebirungi mbwenu nsima mukama for making it possible for me to be here today. Ebitwagamba aha impamya byona ebirusibire nimugamba baba bakurikize n'abataryaha mbwenu yenda kutandika n'okwijuta Uganda ningasha abaana especially that this is their season obu n'obunaku bwabo kandi mukama agira obunaku bwe kandi agira okugumisiriza okuri kutangaza imwe bari kushaba nomumanya ngu obundi nobasa kushaba ekintu ekikutwara omwanya muringwa noshaba nkarihanga atari kukiri kugarukamu habwokuba ruhanga agira obunaku bwe takuteekwa kukorera obunaku bwaitu an example eitukubaasa kureeberaho is his amazing patience in the story of the children of Israel. Mu community nkeje y'abariisa kimwe mwakugezeho mukagira ngo abaana baitu buli omwe naija kugenda n'ecupa y'amate hakiri for lunch atasiibako kandi ataija kurema okushoma habwokuba buzire ebyokurya nahati nyombeire ningambira cabinet ya NRM ngu cabinet eshareho yaba government neza kuriisa abaana ninga ekore decision ya policy abaana bashome kusityo shaba mukaaga batahe baze kurya akukuba okuteekateeka ngo abashomesa nibataha barya bagaruka kushomesa abaana baine enjara nyoni mpurira I can't stomach it anymore. Ekyo kimwe ha bintu ebikubagambira ebitwahemukiire Ruhanga munyaburamwe mugume mwegesa abaana ekikumanisa okubaho abaana baitu bareke kukura nk'ebiti nk'abataine owokubagambira kandi abazaire bariho bari omunsi amakanisa gariho abebembezi bariho na government zo mbwenu government ya NRM egerezeho kandi nyoni mpurira ninjesimusi
hakuko kuya NRM yashikaha egereze buke kubasika cyone kurondo utandikiro wamaka gakagira ikigali kora abantu bakagira kubatura nkuko barkwitenga hakuko babakarimo kumanya nguruhanga kagira mu Bible atebyo kuriya byanyu byari ko mututu yanyu okukora n'ikintu kitutakugambaho okushoma n'ikimanyisaki nicyo kurebera government negezaho president nagezaho habeho industries habeho ebintu kubasa providing emirimo ko emirimo y'ibyo yona tekukira aho utandikira ha family yawe mundaya yirensi nyingi ezikushomesa abana bakiheza kushoma batakaronzira imirimo ahandi hona bakakorana n'abaziri babo ata family level bakareta skills zabo zibehiro mu mashomero okushoma bakaza para bintu bahinga bareta better skills kuhinga je kubara bintu barisa bareta better skills kurisa je hati family iba more prosperous abo bayayongera skills z'abaziri babere bateyine hageze abana bihumashana neje kandira abana beitu ngoko abantu bari kugira ngo ongerere God is a game changer kumara bimugira mukamara y'ibintu bina abantu bageza aho kuba plantinga mu ebyo byo kwija kubatambira umanye ngo okumanya ruhanga nka Bible kwetugambira nimwe amagezi gona gatandikira ruhanga atayino muri itwe owatakumanya izina with a purpose in life iwe nubasa kubuta kujimanya kuko banokora konka wamanya ruhanga haza remera utunungambira purpose yanje in this life. What is it? What do you expect of me? Hangana kuchero mhanda utangara abo kubana utina hanga mwena habwe abo kumutini tingwija kwiba tingwija kukore bwire inja kugeza aho gukora ibishikire mukasini yanyu kwe kujya attempt kushana na hanga umbyo gukora attempt azabwe hanganisha kuyamba niyo kunamanyira hanga amesho ganje gahweza. I can honestly testify amesho ganje gahweza washangutura n'ingendo mu kizima nareba binabere ndakureba nayitegereze binabere ndakwitegereza hanga yantambira kugambira ryo no kugeza aho kuronda akabuzi yetenye nini. It is time, now is the time for Uganda or Africa to rise up and let God be our game changer. That Uganda may lead in really showing the goodness of God, making a difference in our villages, in our schools, and all this must begin in our homes. Embyone binkugamba bishemereye kutandikira mu maka gaitu abana babashemereye kurwo mu maka baine confidence eri kumanya ngo tubakufa baine hawo munsi hangane ja kubashomese batakumanya eja kuboreke batakureba hazani baba kandi babaji hazani mureba Uganda kuyahindukaho kandi temporencia ine bigenderwa bisya no kushikirira okama bwe ibindi byona aho ngo byombeka bya internet mu kuri nemwe bazenge nyabaramwe mugezeho kubyetegereza
mbase kumanya abana banyu bakora computers, social media and other information sources. Ngezeho kumanya abanywani b'abana banyu, ubundi abana nibita abana bagenzi babo babigesa MTND, especially hati ya computers. Computers nyowe nyine kizibu nazo abo kuba ntwenda ku opening up digitization, kunkani manya mu the majority of the parents babana umwihangomu tubakumanya icyo gukora na computers. Aza abana bine computers batine watch, batine abazira baronda kibakurira bakibakora what they are watching, bine kizibu abo kuba computers nzito gujunde okukurwa mu societies ezindi rero bakutasyo mbana betu mweni bashatu umwegesa abana ba generation H, these Africans, to learn the principle of giving to others instead of always expecting others to be the ones to give to us. Mweni basima na sekusima yona okugeza huko habara abana abato ngo bakurene batina ruhanga kandi bagezaho gukora ta principles na values za Yesu Kristo mukama wetu ngo babeho mukama bandero misha umwako musyago babero go businge kandi utandike korensia Bibiliya 20:3 egira ngo atire ekishongoro kisya umukanwa kanje okwimbusa mukama n'abandi bakirebe nabo bamuhimbusa webare mukama simwe ruhanga gumenye.